Hello. Hello Bàbísí, ṣé ò sí nǹkan? Mo gbọ́ pé ẹlẹ́ ti kòkòrò tó wàhálà ti jẹ́. Bẹ́ẹ̀ la mọ̀ bínú. Bí gbogbo àmì tó lámọ̀ rí, òun náà la ti ń rí lára ẹ̀. Ó sì dá yín lójú bí Bàbísí. Ṣùgbọ́n lámọ̀ owó tutù àyà, ẹ̀fọ́rí, kára ọmọ gbóná, kí jìnnìjìnnì ọmọ bo ní. Ṣùgbọ́n bí báwọn náà kọ́ ni. Kí ẹ sì máa wo àtijọ́ tọmọ ìyá alájọ ti gbọ́kọ̀ bọ̀gìnì kan wá ka mọ́lé tó gbé kọ́kọ́rọ́ lé lọ. Àtijọ́ ni kíní ti bẹ̀rẹ̀ o. Bí mo ti rọ́kọ̀ ọ̀hún, ìní jìnnìjìnnì bò mí, ara mi gbóná. Nígbò tí ẹ̀ ti wáyá tó tún wá lọ, ìyá alájọ tó wá bá mi ló sọ iye tọ́mọ òun wá kó fóun. Ẹ̀fọ́rí dé, ara mi gbóná táì. Àtìgbà náà mo ti mọ̀ fọ́mọ ìyá alájọ tí kòkòrò ràn mí. Bàbísí, èmi ò rò bí kòrò ní í ṣe yín o. Àìnítẹ̀lọ́rùn àti ojú kòkòrò ní bá yín jà. Ojú kòkòrò gan-an ní í ṣe yín, kì í ṣe kòrò ní í ṣe yín. Ìjọba sì ti ṣàlàyé àwọn àmì kòrò. Wọ́n sì tún ní ẹni bá ti kẹ́fín àwọn àmì yìí lára rẹ̀ kí ó tètè lọ ṣàyẹ̀wò ara rẹ̀ ní àwọn ibùdó tí wọ́n ti dá kalẹ̀. Bàbísí, ẹ mọ́ já ìmọ̀kànmọ̀kàn ṣe yín léṣe o.